Tuturi on, ho do guru, tuan do na hulu. Nangasi batu parnasi, ho do na terlibat. On ma bas sopo-sopo, na lain ngananmu. Nyopu na parmodi, na basa ini tua. Ia ma hu nasida parhorasan. Jala i parhot ni na mambaen batu topi on. Asa pir ma topi nasida denggan sopo-sopo on. Ompung gordi na tani. Ia miak-miak, tiar-tiar, subonan na subonan. Asa pir-pir na pasangap buan. Nunga hupangido, nunga ompung gordi na tani. Mangido ma tu habonaran, habonaran ompung. Tu sudena na pinompar ni na mambaen sopo-sopo na on. Jala-jala do i pelean ni saputi, saputi tu ali apa puti tu ali dua. Jala ibaen do pe pangurasa sitio-tio. Asa tio ma pinompar ni hasuhuton on. Ia anak dohot iboru na songon i pargelleng dohot na songon i. Ho do na manggompar ompung habonaran ni. Sai pabonar. On ma pangurasa sitio-tio. Bola ma ompung angger on, ho do na kuasa. Molo nunga sai bola ho ompung, jala peso. Sipatupa hami na laho sipatupa nami. Batu tondi ni jabu sopo-sopo ni hasuhuton. Asa pir ma na si tondina na laho mangingani, sai sehat ma sasudena. Astaga. Na dompak hula-hulana. Horas ma hamu ompung. Horas ma hamu ompung. On ma harugo tiar, dohot na hurang tiar. Asa tiar nasida mangingani sopo-sopo na laho situpanon on. Asa pir tondina. Horas i ompung, lambok ma pusu. Boti ma. Bulan. Sahali, dua hali, tiga hali. Baik. Langsung, langsung. Langsung. Di atas lah ini, Pak. Langsung. Baik, sudah. Ya, sini. Dia, aman ya, aman. Iya, itu. Margomgom do halak on. Margomgom, margomgom. On nang beti tiba-tiba da, on nama udah di sini. Anggo inang anu panusu di manggomgom. Pahalak ma na marhaha-maranggi.